Haleluia. Ia le tua ni tai au fou. Si o tatou I fou matara. Ia ua le atua lo mātou tamai ni tai au. Mātou te whaafitai alo alofa. Whaafitai alo wang le lei ni aso fou o mātou iai. Mātou tini tau nuu mai le li iei le ni tai au fou. Ma le ni aso fou e toi tai melo mātou wola. Au le soi fua o lau whanau tama. E le umai lo mātou anganga fia whaafitai pia I atu oe. Ono me siri o e whaia mata pena mo I mātou o lau whanau tama. E o ana mātou wafe atu I atu oe se momoli atu so mātou anganga whaafitai. Lo mātou no nofo e lungo nei lau. Ma le nei nofo angai le nei tae. Se o le vi inga o lau o fia o wha mau alungai. Mai le ta ele o mātou loto e momoli atu ai le nganga whaafitai I atu oe tama. Ono matau tia ma le siri ese o lo walofa I mātou. Mātou whaafitai o oe le atu o le aso le nei. E si la fia sa whauao, whaupo e lau whanau a meise o seo mātou atinu. Le aso le nei le ali ie wa Faatautoi nai le malo fauna e Filifilia. Se malo wa levana e Filifilia ma tāpena wa Samoa seo mātou atinu pele. E whaavae I le atua Samoa. Mātou whaafitai wa oe lava e ou mea uma o e ou le malo, e ou le mana, e ou le mamalu. Mātou iai ni tai au masauni whaasoa ma lau auna. Sunga le whengainga ma le whaatonu ni tai au tama angalelei mai. La se upu le li o le amataltal noa ma whaasoa I e winga le nei aso matango fie o mātou wapa ai o sila mio le lalolangi le li e le Faatautoga o le malo fau tama. Mātou te whaafitai ai o e talo angalelei. Whaamunia I so mātou atunu o Samoa. I le whaamoe moe o le nei aso. Lele wa sila mio le lalolangi le li e le whaamoe moe wa whatau nuina wa sa whauao ma whaupo. Le vi inga le na I ate oe le li. Mātou te talo whaamunia mai o Yesu le nei aso no loi suafa. Amen. Amen. Ia le li. Ia ofo arofa ma te whawheiloa I whaatalo whatu le nei tai au fau. Ala whai mai o auna tofia le tua. Ia e meise Samoa se o tinu pele nei tai au. Manatu o lele wa. E ala whai mai whanunga le lei. Maua lau soifua lau le lei. Au so mātou wola. Toi whaafo I mai le tua I nei tai au. Fia fianga o le loto le nei tai au Samoa ino o e ala whai mai whanunga le lei le tua. Mana onga sa whauao whaupo. Sa eno whakatalo o matu I le tua le wha moe a le watonu. Me foi le whaafelo iei ma whaatalo whatu Samoa lo watunu pere lo wala whai mai. Whaatalo whatu I suafa Malo Yesu Keriso. Lo tātou ali I ma lo tātou wha. Olo nei o tātou mātutua. Tapua. Matu I le mulipanga I tonu ainga e. Nisi o lo so tātou atunu. Ia meise lava o I lātou o lo whapenao na tapua I atunu ma mao. E iai leanga le leo le tua. Te whawheiroa I atu ma whaataro whatu nei tai au. Ia e le whaangaloina au na tofia le tua. Lātou o no manu o no tala le lei. Ia walawa se manuia mo Samoa. Whaataro whawheiroa. Ia e whai nei avanoa. Ia e whaataro whakua I lau sunga le. Whaatonu. Mai alo au. Whaataro whatu. Lewa tā wheiroa I nei tā fō. I whaftai le tua. Te tai mai le tua lo soifua ia me se fui so wala. Mo fai ka whaasoa. Le ua umunga mori la plapa malo I le tua. Le fo umunga whaataro whawheiroa I so tātua tunu. Le o ka maka pe o le ka ke lai. Pe o ka maka fu le li. Ai, au singo le whenga. Pe o le ka ke ngofo ara. Pe o le ka ke maka ku le lai. Le karo whai so ka kōku. O le sa ua te tanga I atu I le. E o ka whaasoa la I le mele o. Ma le
matango fie me uma. Malilo. Ele caro foi a Samoa. Mas não ia mo tapena lili. Malilo. Tapena se o tatu matunu. Mata atu. Daí se me fale tom, malu me uma matango fie me uma. Ah, se quem me mua né? Malilo. Quem me mua le ficava, ai se me fa pé, lá chegou fato. Mas aí lo cola, mas eu quilo fa conga ele fa pé, mas ele qualquer fa penca. Malilo. Kaula meanga como ale fale foi ele sa fai e fono e fai nga fa kauko. Ele qualquer penga ko ai ngor fai puleo. E mai mal foi nga renga pang armel Samoa Atua. Malilo. Lo que va cole como mai eu isma ko mafkanga New Zealand le e como mai. Rasa wa kanga e lo ngor fato. Malo fa tai lo sunga ile fa fianga inga le tātou whaapolo ma tātou whaasangi. Le ua te alapalapa o Malo ia i le pule whaasoa le tua mo i tātou nei tai au. Amen. Ma se fo i o nei tai au e upo le atunu. Te lea tai au e le lau tai au. Le lau tai au. Te le aso e le lau yaso. Le lau yaso. Pe me sau noa tito e ma eu fo i le ma malu ma le mātango fio le aso. Amen. O whaalia ia ngā luenga mamana le tua. Leo tātou sila mio Samoa i le whaamoe sa whauau whaupo. Ia o se whaamoe fo i sa tu i nātu i le tua. Amen. Mari. Ina ia tō manu, tō pule, a wāli whaamanuianga le tua. I lungo si o tātou atino pele o Samoa. Ina ia iai lona file mu. I lungo si o tātou atino. Ma se foi o lea e mai moa tāpua i Samoa, mai so se tafo neke lope. Ia e whaftai lea ua, maua fo i lea wanoa tā te tala noa am tātou mata, ia me se fo i o le mai moa si o tātou atunu. Le ua a mata mai ia le Faatautoga o sui o le palemene o le Malo Samoa. Ai mo mon ave ta whaftai lau sunga le whawhenga tito. Ono le tātou whainga pa anga i Samoa. Mari. Tātou whainga pa anga i Samoa, le sa wali soso le tātou. O se fulu vo, Moni chano ten. Moni lava le sau noanga. Ai, whaftai le tua. Ia, le ua maua le nei tai au mātango fie. Ia, le ua tātou wawa atu. Le ua mai a fo i le sau ninga ma malu nei tai au. Te loe le Samoa le tutulu ma langona i tino, loto ma le nganga le nei asu. Ia o por pese fore e tangi le fatu mole e mongi sa wanga la sunga fatong e vo ni tai au e ele nganga se tala i le tua la ngonga pa i mai o le nganga o le tua na lilo e se le mongi ma fa maongi e le ngato upo fionga le tua o tala sokaku ku e longo tino matangi le Malilo. E ka ke la ngonga. Leu ka maka langa, leu ka whasoa pe o lei. Le ka ke whasoa ma tata tano. A le ka whasoa sa o ai lungo le mele tupu mai Samoa. Malilo. Le ka ke maka mai mola langi ato. Le foi e te whafonga mai Samoa ia. O le ara leo numero se fulu o TV o Samoa le ma ke live sa o koe. Malilo. A fai foi la mai o maua lau TV le live ngai I live tatu atu ia mo si la fie Samoa Atua ia o lo live nei po kala me lungo le TV numero se fulu Samoa ia o e mafaina e matamata i faso ia nga fu ia live le tatu Faatautoga ni ta matango fie so le la sunga fatou e se au kala ngo le ka ke ngo fu ku ia ku mama pe ia la ke ngo fu kongole Malilo. E ia la ke ngo fu kongo sa fai kongole ole mele e se foi lo poco e lo tamai e la sunga fenga e kuka e kuka o kongole so la ka la mai kong Malilo. e vai kan ai foi la e lo saini pe parfum fetale ya la que vai ta watu lo suma tito le ole fonga mota le o mo Faatautoga ia le fionga ia au pa o le fionga le fonga fetalai o le palemene o le Malo Samoa
ia lea ua mai a mai le whaatautonga le tai au. E ona e whaasoa tito le tai au. E ese foi la ngono le tai au. Se la ngono. E tangi ale loto ma a watu le whaatai le li. Wa foi sa tatou woi le atua. Amen. Sa tatou tui le tatalo ma tatou whatai le atua si o tatou atunu pele o Samoa. Ma se ala le aso le na ia sao mauli le wha moe moe. Ma le la ngona ia loto ngatasi ma ia tasi le loto foi lele o sui fai pule umo le palemene o Samoa. Ia wai e tele vai nga wha ufai. Ia le wo mai o se Malo Filifilia. Pe al ta au tu lea ua tuina tui lungo le tatou TV. O le Faatautoga o le Malo Filifilia o Samoa. Ele Atua. Ele Atua. Amen. So le ngangana le tai au. Ia ile li iwa le ua mai tau atu lea ua a mata una whanga solo mai le Faatautoga o sui fai pule ia mai se foi o le afionga i le pale mia Filifilia si o tatou atunu. Ia e moni lo saunaonga titu so le ia le uka iai tonu i le Faatautoga o le Malo Filifilia si o tatou atunu. O le mea o fie. Pe ia o solo kai ko Mali la. O le o ke sau i le te i lau ai o le ka ki fasala wa ka wa ke pe ora ka ko o le no fo. O le si vai le me ia vai lau lau sa ngol fo fitala. Le pe falling on mai o le o amataria le fontana. Ia. Na o le o mo Faatautoga le fo fitala. Ia. Ia le la o amatal fontana le Malo foda. Ngala wo ye melo fatala no ma mata le fon fatala ile so. Ngala la sa unyu fa ko kongo fa pule ma pre. Ro po mega no ki lo ko. Ai se ma ne ya so. E se le mo yo le fa ma unyu sa ngwa la so fa to. La ngol mele sa ka ko fa ile amtama. Li fa pe fo fa wa fi ka ko le tu. Ia. As le fa ka ko le tu so ka ko ku. Ele ngalo. Le ao marpo po maleo. Saka ku taro la pe ka ke ngofo ya tunu ma. A saka ku manga kua so ka ku mele ngalo. Amen. Le foi la wo nga mo le falinga sila sa Malo. Pe ngale ngalo loko ro ka ku wo le tu. Saka ku kuri vai saka ku tangi le ku ma faka le tu ye so ka ku e ala ile nga sa Malo. Langa ele kiki me nga kupu joka ko Malo ke pastal me ke fa tai lo ko ile ko ayo ngol Malo so tatu talo au ngale tu a mission ayo ka ko ma ko le fin ko yo Samoa le la ko le ka fa yo sa fa yo talo ma kuri vai ma kangi ile ko a wa Samoa nga ye ko mai mangu ale lo winga lo tala po hari de vesi man nga singa sa Malo sa ye ai le mangi mea makaukia kupu i ko kongu i. Malilo. Penga o kala i, paule mea makaukia i o kala ma upu tangata. Whainga o kala ma saungoanga tangata e le longo le lei whaalong. Paunga me le sawe visi. Malilo. A ongi mea kau whaalawe lave ma mea ko kupu kongu. Ma vai whara i rau makaku i makako makaku le mele e tupu mai Samoa. Esea. Langa la ye au le tua la fa o au le tua langa le Malo Filifilia le tua me vola le hilo kal konga e le ma e fiu sa kangi como fai se me ia fa aleanga Malo le langa le Malo Filifilia le ko pe al kan ta foi le fusi le lo fa le tua le ma kwa fi le lo fa le tua po a pinga upu kangaka po a ka fa aleanga tangata la ma kwa fi le rofo le tu finga Malo mali e foi o qual com o finga Malo le o fa vai le rofo amen e fa vai le rofo ka ke lo la vai le ta e me sho la ko mo Filifilia ma pale mai ko finga ses a ko fai vo sa fai me ale al Malo ka lo fai le al Malo e kangi lo kaloko le al Malo la sa fai e me sho si ma mal o ka ma mal vai lo ma mal wo le tu amen amu ia la ko o i foi ka ko ke lo o le Malo la van Filifilia le tu moni la va sa fa ingale sa fa mai tu o ka le ma mal le foi ku mai piko ruma
le fon Faatautoga vai le mamalu o sa fai ia me se fo yo lalo ele se me vai pa ngo le tapelanga ma le sauni ele mamalu la ka ai marka maka oi ila o ila kum ko na le lo ia vai isu so ya tune ora kuma mau isu so ya tune ngi siro ora loko ri e manga ku aki ngo por ar ka ringi ki ngo le fai ska mo tune ia pas fai vo loko ya tune e ui ia vai ke lo le loko mi ki e loko ma Samoa so se me loko ye Samoa ila vengo le fu ele misi e kan ka so o i ka ke lo ka ka ere loko mu mali lo e fai vo la nga ki ngo ye rem nga ai ar ka ko nga le fai e foi ka nga mali lo kangi le tu ka mangu le tu ma faka le tu o la so ni o la so bi inga o la so fa tai o la so fa mangu le pu o mo fai ka ko la fa tai le tu e fo i le tu no vi inga o pale me Samoa e el malo fo moli la ale ko fai inga nga ngi so o le se me fali ko la ka maka la ka sila a fai foi o le ke fa fo me Samoa ia me se tato uma yo mo le fa mo le nos fa kwanga mo ki ya ku la ke fo nga lela e ai ku fa so tanga la vai no se ia la fa so e fa le la ku fa so ara ke le o nga le tu ma ka ma ko ma kinga la mata ali nga ngana la fa nga le a o le foi le se fa ku se fa kwanga ma ka kwanga ma o Samoa o la to mo o mata fa so fa mo le tu na le ngana fa mata o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑 o nga le tu ai mata nga lo fa so nga ka lo fai ai mamalu tapelanga sa nga lo fa pe lo fa to para mia ma fai pure la sa we ka yo ki Malo Faatautoga le saunoa e lau sunga whawhenga tito ai le i to o tā ua i le vaenga le wale mai tawa tupe al ka peneta le ua ngai mai. Ia i sesi tātou Faatautoga le tae o le au mamalo malo. Au malo. Si o tātou atu no pelo Samoa. Ia whapea fo'i ia le senga i whaamsino le mai tawa atu lai o le lato senga lea leilunga o le mea o fio mai ia le malo Samoa. Ia whapea fo'i ia le tama ainga. Tupola e fi lea mai tawa atu fo'i lea lala mai le tae au i le Faatautoga le tae au. Ia masalo ka peneta lea ua o Faatautoga ma le tae. Ia le fionga i le pale mia Filifilia o si o tātou atunu e mai se fo'i nisi o sui o le ka peneta ia i le masalo sui pale mia ia ma le sui Filifilia o ka peneta leo ua mai tau atu leo Faatautoga mai le tae au ai o le langona lina ai esi tātou Faatautoga o le au mamalu o le si o tātou atunu fionga i lau malo Samoa ia lea na tau lana pule ma au mai lana Faatautoga whalainga ua avea i le nei aso o se aso ua iai le tala whaasolopito si o tātou atunu pele o Samoa ia i le Faatautoga o le pae lo suma le walu si o tātou atunu pele ele ngalo le nei aso ele ngalo o le turanga fule le pena e saunoa me le sa oile foi le fai i mata no nofo maliela ai longo ko i si Samoa i fafo ele ola san ki vi mo san kel fongi me monila o kero isi wo mo fa no inga lu tanto nunga na la sonne anga le ko mo wala sole maliela ole sa manatu foi o que le sa ao que lo que fia maka de kai mila la sa maliela ai o ma fo nga luenga se vai le tu maliela ale pi fa ke iro sa le la que fa kai lo ko le fa le nga luenga se vai le tu ale ka ko maka sa al live le la tu ka se vai le tu i maka ko fa so i le mata ngo fie na wa ni sa ni
Be sa oi sa nganga ele ngalo le sole. O le kelo tangata whainga ruenga Samoa ai kau malile aku fa fu ele whainga ruenga te a fai fo le inga ka kola whainga ruenga. La whainga ruenga ma laptop. La whainga ruenga ma telefon ele pe telefon. E o fo ia para langi ma kelo marola i. La ma kwa pe lo ke va kole la sa on mele. La le sa o ngole screen kele la live fo. La mata a le whawhai siri ngā pia i sis whawhai e sia kuka whawhai nga. Le whawhai na wau lea o le Malo. Whawhai fwoi whamsini siri a simtiwa. Nā o ke masangi fwoi whamsini. Nā o le sa whai maku lo iei. Ke le fwoi kaimio ki whaasanga i si lo iei. O ke o le avi maku pe pasangi. E whawhai fwoi loko i si au na moku alonga ai ngai ngi sila moku anga runga o karialo mo pala au me Samoa le la ke va vai ma ni sa fai amen ma manu me sa fai ngale sa fai me ku o su yao me si la ke va o sko ngo ma me e fa tai le tu ma la ko ma siofo me se la vole le al Malo ya tu me le fano ma la ma siofo yo so kan afi firo ko vai ku lo fo ingale o ko ma Malo ani fa kai foi I pati after foi pati mo Filifilia se o ia ka ko o Filifilia le tu e foi mai a o foi mo le foi mai o le tu mai Filifilia mo li la wa o fa lo ko fa mai e le mi me fai e Filifilia le ku me fai ka ma li la yo tala e fa passe tempo a me ia o le Malo na Filifilia le tu la ngol ka ko kalonga le sa fai le tu o le ka ko kalanga le sa fai le tu Filifilia se Malo ya lo fa moni e Samoa inga ia ko fa fo Samoa le men ka ko amaka mai maka ko vola mai o le men sa asa mai nga yo ka ko a o ma vai ma li la le tala le sa talinga sa mai la fa longo sa mo moli mai le ka ko ma ko ma ka ko o mai le nga tu langa ka ko ye le la va mo moli mer cara le a o fo le nga yo ma pulanga i dalo ko ka ko ma lalo ko fa nga ka ko fa ma li la o le tala la va le tu talinga pe e mo moli pe talinga e lo ko fa nga mai pepa mai cara yo ma a ku ka linga mai sa ko sku a nga pulanga e tu talinga kala ma me kupu so ka ku la kai al ko le tu so le pa kai mo le fo yo fa anga o le fo po kalame I so Samoa mata mai fa fonga mai ya me se fo yo na yo tatu a ingolo fa pena na tap wai mai Samoa so tatu pele Samoa ya mo le tolo fa anga le klopo TV channel ya o to mo mani fa salama ya le tu le taya le o manga ya lo mo fa ko yo le a foi le si va na partire sui tuto tasi manisi o le mai tawa tole sunga ya fata ma isi sui fai pule o le vainga fa fai ale Faatautoga le to sa motas le asa Faatautoga Atua mana ia le tapenanga pasta e se le matango fui mai lava le amtanga le sauninga e ave folta tatou fa malo mal tatou fa tai ile felo tu se fono mal lato ofisa va bio la to ile sa tapenale le fa moi ya mai tau atu ya to telefo ile mamalo le atu no le o moli mawina le Faatautoga le Malo Filifilia le yaso ya le mai tau atu o sui fai pule ia o le vainga fai le HRPP ale HRPP po la to lo puipuia ya tau tangata ya le wa ngai mai fo i mo Faatautoga pe mana ia fo match lo fai Faatautoga o le fora mai atu le Faatautoga o le mai tai totas alo mana ia fo il fai nga lo wa ai atu ya ta si lua tolu fa lima e to lima ele wa me lunga
O lau mai tau tito i le peia o le fai sau fai tu malo. Peila le vaenga le ngau matu sanganga tasi sanganga lua tolu fa. Le foi lai mai tau watu peia o le tu malo vai maunga lea o lo. E a fa pea le o leo e se sa o mai tau ia lo no vinga ia. Le suol fatau no leo e ku Faatautoga le tau mai. Ia o le fai pule foi la tu fanga ma ia. Ia le vaenga le asap. Ia sui tu to tas. Ia fa tas tas. malisi o i tu malo mai le. Vaenga fa fai ale fa tu le tu sa mo tas. O le te i wha mua mai ia le si vaenga le wa matana Faatautoga. A le whi me tau atu ese le mana i o le vapi. Ia. O le ia le mo vai tu le tai o le tuangai le o. Ia. Le wanga i mai whai lato. Ia le whai watu i me si vaenga le. Ia sa o i lau sunga pe o le whai tu maro mai pe a. Ia. Wa le vai le watu i me si vaenga le ale fast. Na li lau. I foi le lo le au mai foi le vai tu malo mai pico ngu pe a. Moni lau. O tau vai atu ma titula le la mo sawe mal matou sui le o ke vai ku matou sui le e tu mai ai. Sunga ya tala le pa. Le te vai tu i. Le Faatautoga mai ile. O fai a pa ngale. Sen mane ia so. Te lo me le o baba ia toi le tai alo sunga ti toi me se fa fonga mai o si tata watu. Ia ta o isi au fasala o ia malo Samoa le fasala winga tata Faatautoga le aso. Ole mena le ngo Filifilia. Ia. E se foi pi foi unga tala foi le o wa menga o ko le sago. Au ke musu e mis. Mali lau. Langa o mo pi ka ke mo ka ke le mo. Moni lau. Lo tala ki ngalo vai ngo va mo ya po. Moni lau. Ngo mai lo ngai o ma ko ma futa po mo ro. Ia le mai tau atu le ua fatalo fa le sunga ia tui lai pai le fionga i le fonga fatala i le mota. Ia. Le o ka ke ngiro ka sa. O kausu so. Esa o esa no. Pero ka ko maka, pero ka ko fa sala lo ngol malai ta alo ho ile. Ai le ngatenga o ta uo pita uo tama fa sala o TV fo i Samoa le tate tal no fa sala o ile. Ta ho de. Esa so. Mai tau atu tito ile ngai o inga male alungo le Faatautoga le tai au. Se tangi ale loto male anganga ona o le fa maoni o le atua. Sa wa upo le tunu o toi totongo fo i malama. Malam. E fo tua i mai tai au fo. E au mai lava le atua le lau male maseli. E fa ai lo na matautia. E tu wale pule le atua. E fa alia ala na mioton. Na mioton. I ona tangata e masi si o tātou watu no. E dei se si matautia e tu sa mele matautia o le atu. Moni lau. Po ame makautia o le langi ma le o langa le kako kei. E si al matautia o le atu. Moni lau. O i leu kako i roa le wha alia o le matautia o le atu. Ama leu fofongi o le atu i. Tau kei loa i mea i e whatino mai leu kako makamaka. Foi whafonga mai leu sunga le whafonga mi Samoa. Au ka whaasala lau o tu le nitai. O i vai e sele. Sa o ia tala foi le. E ka aloa ka marusi. Moni lau. O le ale fe wai, o le ale fe uka. Ai a olo i kaimi. Mangalo manga me. Moni lau. A kako kalo whanga le iai. Moni lau. Talo whanga au nga le iai. Sanga i ai o tai. Wa e whaasanga i maruru lima wa gan manei. Tamo la vea. Ruru lima whaatalofa, ma sewa muri. Ai ono. E se foi le manei o le tangata foi do la vea le ai. Ke lo si me manei ari la sunga fato. Si me manei a kalu la maka mai i road show ni aga. Al fast. Sorry, ele ska kaya mama so.
Moni lava. E riska kaere ama macho le ke fakuso se mea kua kuye saula to. O le launga, o le fola ava. E le eisi si ai o foi la pa ia i whaingaro ku foi la fiafi. Moni lava. Whaingaro tu foi la fiafi a kokere upore atu. Moni lava. E whaise au mo foi kankani. Moni lava. Le o kofi o kaka whai pule. Whaise au foi mea so. Mantua mai sela le whaafunga mai sa. Ia. Mana tua o le ata le o le malo le atu. Amen. Amen. Lenga sau le malo o le pongi sa adopt. Mea o le malo le atua. O whai pule o le sili. Ni o vali ni. Ioi. Le alau sau sa tani adopt le whaavai po le ata le o le malo le atua. Ai whaafitai le li. O le ata ngia mai ai i. Le matau tia o le atua e peo na ta ua tito. Hoi leli. E le eise tangata soi fua i lungo fungai le ele ni. Na whanau mai e le iso na o ngā. Amen. Na whanau mai aso stangata. E eiro nao. Male mea lofa le tu. Pela na ta ua. Soli. Whai ngā lotu a wainga whai. Me se foi o apa o mai foi tu langa i pe o ne ta ua la tau Faatautoga ma mea umala. O le matau tia na le tua. E le whai longa tangata. Ai wha o ngai le tua tangata le i se mea le nau iai. Ia. O le tūlanga foi le wa e whela utala. Se whela utala ni mele. Ma tua foi o e aingi iai i teimo whaingaro kule fiafi. E iai ar tangata e alanga. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. A o riskan kare ke le whalongu se leo pei fure le pei a. Moni la. Ai mana i foi le whafonga mi Samoa le whafonga mai pe a maua muri a keimira o umale lai le a te matamata i whai pule ma. Misi foi tā lai. Ma tua foi. E kake le kala hoa whapei le rangi. Moni la. E kasi alga nganga o le rangi. Ngale hallelujah. O sana, aleluia. Mat pau angar nganga o le langi la iai. Moni la. Kakire ko isi nganga whapea, mangi sainga lima whapea, mangi sia kala. Ngale o sana, male aleluia. O sana, aleluia. Le nganga o le langi le... Evi ia foi la le tua, whaftai le tua i kapineta, ma la tu foi o tulai mai. Se a makamea pare mia Filifilia. Moni la. Moni la wasa. O lisi foi mea manei e kilo li. Se ke va ia fōringo le atua. Moni la. Vai loa le fōringo le atua le ime o le kua. Lisi mea ka ua le. Kei roa e ari le ime o le kua e ka. E se le manei. E le kau makea. Moni la. E loa le ime o le kua e kei roa foi anga me fai whaki ngongo le. Langa ngaioi o lang sapari e kei roa le leia. Moni la. Hata o le atua. Pei wanga e sau ngoa le malo le atua. O le malo a Filifilia le atua. Kako karo pea. Moni la. E le umal kako ngā ruenga o le tatalo pea. E whawhkai foi a whiska whawhkai ni kai a oi. Kau ka whawhkai i ngai au ngā kofi le atua. Moni la. Ngai whaise au malo lo mang malo e koe e ka oi ka whaise au angasi. Moni la. Ia. E whawhkai alo taroto i ngai au ngā e ngā mua i malai. Mari la. Au ngā o lai malo lo malo. A lai whai ele le ngā ruenga. Moni la. O le tangi le atua. E tangi le atua. Tangi le atua isa. Mo Samoa. Ia manuia Samoa. Amen. Ia manuia Samoa. O wa masangi o Samoa i pas. E kere la kai mi ke whalongo pēr kala me makiwa Samoa. O ia whaila tala bele a kri e. La foi masangi o Samoa. Moni la. Ang whapeo makiwa Samoa kako vai vange hapu. E whaingu mea kako whango i vai. Moni la. O whaingu i vai whakari fo ngā vai o kimu rai ke meo kunga fo e whaftai le. E le makiwa Samoa. Moni la. Lele e oa mta mau ainga. Sio kako kunga o Samoa. Me le makiwa Samoa i lau kilo. E makiwa le tangata i le ngalue.
Moni lau. E mativa fo tangata i le ave whaongare le ele. Ioi. E a foi ngō whāsua jisia so e awa waro sa moele me mouso koe mo ke ngofo foi. Ia rua i koe kaunga i se me kura. Al mana i olau sa nganga lenga e sa nganga ngei pasta e o sunga li whatou. Nga whanau matangata le mga warokinga. Malonga o ngā, male mea rofa le tu. Ese uma mea rofa le tangata nga whangau i mungai. Moni lau. E le ai masikanga kaere ai sanga mea rofa. Moni lau. E iei uma mea rofa. E iei mea rofa. Aru whawela. E reo whaonga nga kere o langonga inga longa pala awi. Nga kere o langonga inga langa mea rofa mai nga kere i loa fut whaonga inga langa mea rofa. Maliro. Ar ka ua le mea ailo le tangata whaonga inga langa mea rofa. O kasuri. Maka ukia. Al me ngā kiro koe i ola tala e sel maa ngai e momole meo le maka ku i wha moe moe so kako ku. E kangi aro ka loko so. Le a kaki kalango. E sea kalango nga so. Mali la. E sea kalango nga fu le luka baba ai aku. I ele. Mana i sa fa inga. E vai la e sisila i al marolo sa ua. Le si vai nga mana ia le va ai atua i titol nei tai au va ne lo sungo fa fiamin. Ia. Pe ia na ta ua. Ile va ai nga fa altus pa ia ma le tato va ai fa le nganga fo i ile nei tai au. Ese le au le leio tangata o le atu. Amen. Pela na ta ua le ngo tato o fōringa va ai o le atu. Ia. Le ngo le o le tatou whaalupenga lea, o tatou o ata liki o le atua. Ata li o le atu, a whawhina o le atu. Ia, o le winga la o le whaalupenga fōi leli, o tatou o ata o le atua. Ata o le atu. E se la le mana ia o le vaenga, o ma whaatautou, a ngai mai whaatalofa, uru lima, fusia. Ioi. Fōringa i o le atu. Fōringa i o le atua. Na whai ai tatou, ina ia tatou fōlinga ia te ia. Amen. I ia leli. Mana ia o se mea ia i se loto ngatasi. Amen. Ia i le loto e tasi, manato e tasi. Ia whaafitai fo i le senga i 𝚟𝚒𝚙𝚢 malana ia fo i pito la au. Ia. Senga i whaamsingo me se fo i le ama Malo o Samoa ma lona ofisa. Ia lea fo i ua pale mai le fonga whetalai lona fo. Ia. Ia, ia leli. Pe ora karo ke kikiro i lau sunga whatou. E pe ala ko sa whai au ka wharfonga whakara i. E o au lai pito o ta wharfonga whetalai. Ia me foi de kei pe ia. O ele o ta whole malo. Se le mana i ore, o fia po le amare, o fia pasta whawhakaia pasta. Whawhakaia o maka awa i whaatautoga. Malilo. Whapea i longa e whapea ka format o ngies. Are o vai. Malo ka kongo ore. Parmi. Malilo. Mana ia i ore. Nang lai ka kero o longa. Sei ta tato whalongolongo po le asau noanga le malo. Malo. Amen. Ia ona tato. Olo malutia i te Samoa le atu pele. Ai o se pamana tfoi. O le atu lama lea o lo mausali ma maua ai le tato whainga Malo. Ma pou lea ma whafoina. E nai o tato lama tangata. E whaafitai ai le nofo te talo, ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua. Ai meise le tapua inga le atunu. Wa tau ai manu le saidi ngā Malo, e pe o na tato poto ai, i le nei tae au mata ngō Po iai pe le vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suaku pa ia, e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le pai salamu, a whai e le atina e le li le whale, Alleluia. e ngā lue fua i la tō e atina e.
a fai le leoina e le li le ai e mata la fua o e leoina o le watu na yatu le atu wasa o le fai ngā Filifilinga o whaalia fo i le finangalo o le atunu ia sa ngai ane loa ai o le tai e whau ma wha maa popo lo tātou Malo ina ia maua le nofo pe alafani ma le ngā lulu e whaatasi ia manui ai le whai ngā Malo ma o tātou tangata a wā o le palemene ma le Malo Samoa e mō tangata uma o le laulau tā ua le nei o te mamoli atua i le wha Malo i lau fionga i le li palemia o Samoa lau susunga la uli le mali atoa polota e vafosi Amen. tu sai mo lo tula i mai e tai le Samoa i le 5 tausaga o le paia inga lona 10 ma le 8 le nei al palemene e le taumate o le amamafa le avenga o le afeagai ma lau afioga ai whaamomoe pea i le mana o le anganga paia na te tautoluaina lo whafuaina o le Malo Samoa a wase ai mo le atunuu ma lana tapuainga pa mai le whaamalo si au al perfeta o Mika sole o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei te apo i se mea finangalo ai le li i a te oe pe a le oia mea i a whaile a meo tonu i a naunau i le alofa ma i a wheoai ma lo otua ma le loto wha maulalo. Ia whamanu ia tele le atua i lo wālawina e a vea ma palemia o le Malo tuto o tasi o Samoa. E mamoli atu po i le whamalo i la uafionga i le sui palemia whapea le mamalu o le kapeneta ma minista langolango i le Filifilia o a autoa fionga i nei tofinga tā ua ala tātou Malo. Ia taitaina i le manuia ma le filemu o le atua lo outou walauina o wase manuia o Samoa o outou mamana e moli atu fo i le whamalo i la uafionga i le whafonga fetalai la uafionga au paau muripola alo i tafua whapea la uafionga i le sui whafonga fetalai la uafionga i le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le fono awau whaitu la fono o Samoa o whamalolo o tau tula i mai tau te tau aveina le whatuatuanga ma whina ngalo o tau tu Malo i le lauliliwina o le tō whama le whautanga a wālawa se manuia alu alu i luma o le atunu i e whamanuia tele le atua i lo o tau walawina e le whaiki tia fo i le nganga whaftai i la wafionga i a mea na omi mata afa o le sa avea ma palemia papea le kapeneta le paponga petalai le taitai o le tuangai ma sui malu uma o le paia inga lona 10 ma le fitu o le palemene o mawai atu nei o wha malo le Faatautoga ma le whai o le whaiva o wha petai le pale ia wha manuia le atua ia autoa fionga e mamoli atu fo i le wha petai le o fionga i le wha masimusili ma le ofisa o wha masinonga mo le tau aveina o la autoa pito la au au wha ngā solo ta penanga mo le whai ngā Filifilinga le atunu ia tai alani na pea i le anganga pa ia la autoa ngā luenga a wā le tau singa o le tūla fono e le whaangaluina fōi e ngā luenga pita sa whengai ma le ali komisina ma le ofisa o whai ngā pālota whapea whaururunga ma le au whai ngā luenga le Malo o e sa ngā lulu e le whafoeina o le whai ngā Filifilinga le atunu ia mga luenga masani lava whaftai mo lo tau sao ta ua mai e whamanuia le atua i la autou au au nanga i le tātou Malo ma le atunu e maunuai le whaftai ma le whamalo i le mamaru lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua ua whai uina ai ma le file mu le whai ngā Filifilinga i le nei tausanga o lautou leo
ua fausia ai nei le palemene lona 18 o le tatou malo tuto tasi o le tatalo ia maua pea Samoa le no 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 ma faamanuiaga mai le atua le mamalue o le palemene oupu e masani ai le tunuu o le tele o lima e mamā ai se avega o le tele foʻi o sulu e maua ai figota lelei o nei foʻi tau i le gata ina faasinoala i galuega masani o le tatou soifuaga ae ua tala feagai foʻi ma le mamafa o tiute ma matafaioi o le afeagai ma outou afioga i le tauaveina o le palemene o Samoa o lea ua tuuina atu le faamoemoega o le outou taʻitaʻia le malo Samoa i le alofa ma le loto gatasitasi auā lava se manuia mo afioaga mai tumālō faapea foi tagata nuu uma o Samoa o le tatalo ia saga faapulu mai le lagi le tofā ma le faautaga e taʻialaina ai te tuunaʻiga o muniao i upufai o mālō ma pelafolafoaʻiga i le palemene ia outou faalagolago faatuatua ma faamoemoe i le taʻitaʻiga mamana le atua 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚝 le atua le tamā le alo ma le agaga paia o loo faavae ai le tatou mālō tutou tasi ia faamanuia outou i le alii ma ia tausi iā te outou ia faamalamalamaina i le alii ona fofoga e luga iā te outou ma alofa atu iā te outou ia faasaga mai i le alii ona fofoga iā te outou ma tuuina atu iā te outou lona 𝚘𝚘𝚙 ia faamanuia tele le atua i le paia ma le mamalu ua potopota mai lenei taeao faapea Samoa aoao i le faaloalo tele ou te faasilasila atu ai ua tatalaina aloa ia nei le palemene lona 18 o le malo tutoatasi o Samoa soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy. Yeah. Mai kelele. Mai el saunoanga matango fie sta pakile. Ba ngio o saunoanga fala ai awole. Le malo. Yeah. O ko falonga le mo. Mo manga ye me saunoanga. Mo malo me saunoanga. Ale a foi. Ale al malo. Le mea le ngopu e mai i saunoanga le. E le upu le ka uma i le ka kuke. A vai foi ele mana yo le. O lang whamungia le whamungia me se sao. Whamungia mai i au aunga sa ngofu ka karo ma waku le poni whamui mui. Mali la. Ia, a ele upu le o kawhia mai o. Sa amata il filemu. Amen. Ai fai u le filemu. Moni la. Sa ngongo mangu le tu. A le o ko mangu. I ele le. Ka ua ngā le. Ka kunga runga le sa whaingi. Sa ka kungongo mangu le tu. Sa ka kupungongo leo leoa. Sa kanya nga kai langa piko. Longa fiafe sa haru ka ka longa fiafe ma. Kangi le kua. Si ia ku le tua le. Fa moe le. Vai mo ia i kelo me. Al kalo le sa kere. Ia ko mai mangu ia sa mo. Ia ia file. A vera mana ia ke. Ia. Le ka ki maka kua ma. Na ia ka maka. Le se mi nga si. Moni la. Ia le mga tala hulam tanga pe fatonu ngā le paule mele pe ka vesi me foi o le vesi au kala ma fa upunga e la fo ngole social media al tapo inga ya samu ma kwa lango le lei al tapo inga samu a vele lango le lei al tapo inga samu Moni la. E runga o fo ia kapo inga ki ngā makua ma kakakero kongo la kufali kapo inga le Ia. Makua le koe mga o mias ka mai ki whala ve laver ke mingi. Moni la. Makua whakaua inga al wha moe le lo o le maro Filifilia
le nei tae. Ni ele li. Mana ia nei nisio tato ainga le mafuta mai lungo le tato pokalami. Pia mai. Ia sanga yani ayo tai. Fai malua o tau faiva. Manuia tele lo tau pale mai. Amen. E tau tua si o tato atu no pele o Samoa mai le tofine ia jema. Moni wha mauni. Ia. Ole anganga leo so Samoa le aso nei. Samoa ia tunu e mamau. Samoa i Samoa. Ia le pa le mene Filifilia o le Malo Samoa. Na tu tofi mai le lang. Sanga yani ayo tai. E le mawhai foi o na tini se wha moe ma tau nuu le fōlau. Pe ali luto ngatas. Ei foi o le saunoanga leo malo le malo. A mata le file mu. Whai ul file mu. Whaftai atu tato ainga te o saunoanga ma manatu foi lewa mai le tai au wa pasi atu ia ai na o nisi le mau atu. Lo whapea mai anatongia. Whaftai le lofo le lii wata lango na ina le mamalu o le tua i nei no fuanga o le o iai. Amen. Ma le mamalu o le tua i polu Samoa i le vava i atu. Amen. Amen. Moni wha maoni ia le pei am tala fo ni tai au tatou lango na whatasi aisea. Le anga lisa tatou Ile tu. whaano no manu i le li. Sa tatou tatalo leo. Sa tatou tapuai. Ma tui ngā atu i le atua. Ia manuia al wha moe. Whaftai moni lava wha maoni. Ia whai mai fo i le uso au auna. Le sunga le whawhengainga ia pata. Pata Ione Mikaele whao angali. Ia. Tauta ia e lau whionga i le sao whapito. Arafa. Pasta. Ia me na au minta afa malo o waa malo le tauto le anganga le o le anganga o le wha malo. O le anganga o le wha aftai. O le anganga o le o vi inga i le atua. O le aua e o upo le ale au malo le malo. Le ua te atu le atu basi. O matu foi le paia inga i alon sumal fitu. Le ua nga i mali sao Samoa i le paia inga alon sumal ban. O le hanga i ai luma. O le laa i luma. Tātou te tini tau nuu ai. I wha moe, whaftai. Ia alea whapea mai tātou whapea mai singo whawhenga inga li titu. Leo te whapea pasta maiko o ale lea te lua to lua mai. Sunga whapea inga ia pata. Oi se pata. Wha mai o ale ero lau. Oi parmia. Aleluia. Ia moni lava ma whamaoni ia. Ia le fai mai sio to fine ia ngalei. Oi. Ia au mai loa si saunoanga loa ia al palmia o le klopo lau sunga il fatonu ma le fofonga fetalai lau sunga loa vengai tito. Ia ora mga ngeli mau ia na le sa wang fat kole o tea. Ia e toi fai u ia tatu kala nga tau toi aves fa malo mas fa manuia. Ia le al fai va sio tato pale veni on sunga valu. Ia i o lato faiva o le leisi fo i lima tausanga o lo mai. Ia manisi fo le tātou ainga o le maua atu vai ia whaftai te le lava le awai mai le tae au. Ia le alawa o vai atu loa i le tauso le whawhengainga ia nai whaftai te le lava. Ia fo i whamalo longa le toa i lau sumo le whawhengainga. Ia mai se fo i tāpen atu. Talo mo e uso. Awa fo i le whenga iai fo i ma nisi o fuafuanga. Mana ia tele Au sa wala ma fai talo ma. Moni la. Moni o e se uso le fa malolonga le tua. E fa malolonga le tua. Le ua tu la ile fionga ile. Pal mia Filifilia si tato fa. Wala se le fa moni la sunga se ka fa no. Ile la wa fonno le parlamento. Falua e sui mai whare li tasi ia whapea foi palau tasi. O le fisili, po le a whamaunia le lafo e finangalo iai sauno ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Salo se
sa lafo le sa faatuina e seʻi maitauina Te pea po le fasisi ano latu le komisi whapalemene e peo na ai tu la fono tu mau se lau fitus furu. Lona Filifilia iai o taitai o vaenga whaupwhai ma sui su fono e whapea. Taitai fono o komisi o le fufonga whetalai. Sui taitai fono o komisi o le sui fufonga whetalai. O isi sui us fono o le afionga il palemia, afionga il taitai o le tuangai. Ma se sui us fono si nia e to fia fufonga whetalai e avea masui o vaenga whaupwhai e angai ale Malo. Ona o lea, ua auto fia ai le afionga ia fia me Naomi mata afa i te tonu o komisi lea ma le whaalo alo. Ana ia le sivaenga le peo na maitauina whaafonga mai si o tatou ainga le nei tai au. Le tūlai mai o le fionga i le fonga whetalai o tofi a. Tangata o masani o na whaiwa. Ai o se tangata fo'i o lo maitauina. O se tangata e whaalangolango i le atua. Ieli toa, ieli loteli. Whai e no whai uma. Lea le maitau atu ia o nisi o lafo o lo whatuina wa le komisi ia o le Commission Malo. ia le commission Malo. Ia le ua io ina mai ia tofia ia tai yo. Ia se maitau atu po le ale tula ia le fionga le palmia ni tai. Ia tu e faatu le lafo. Ina ia tolo po ina nei tau lumanga le pono fai tu la fono. Se ia saso. Whalua e re sui mai 𝚘𝚑𝚘𝚡 numeritasi ia mapalauli numeritasi. Fisili, o le a whamaunia le lafo o e uwhinangalo iai sauno ma le ioe. A wese le le ai. Ua manu malo le ioe. Ioe ma lema io ana. A o lei tolo po ina tau le manga al fono au fai tu la fono e tu sa le lafo o whamaunia o te 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 atu. A mai au na tolo po ngā luenga le fono au fai tu la fono. I a tātou tari mau mai pēa le maota mo le Faatautoga o le afionga i le palemia ma lana ka peneta. O te fasili atu a tolo po nei tau manga le fono au fai tu la fono. Se ia se asu. Ela o fong le kalalo i o fong. Ia. Ale la usa umi fa ka ko ngol par mia male ma ka pen ka fong. O fai pule ma miska, miska rang. Le la so. Winga uma vo la fa ta tonga le pa o lo le fai la ko. Mla ko la. Le ma rio le Nei te ua se sela mai tau lau sungo fa fenga ina tito. Wa le fa longo atu pe yo le ua fa mai ia le ngalwe ngal fono le yaso. Le te sau no mai le i. Le la sau ni atu fa tau to le li palmia mal kapenita. Le te ua sela mai tau pe yo uma. le ai. Okay. Ang foi o me moronga e fa ko mo mo fon tali ngal fon kala ya fa ko. Okay. Wa fa le kusla le al fon. Ia. Ya. So ya sam leo. Ia, okay. Ma tu foi la a uma le Faatautoga le fon tali. Okay. A makalo le fon kan le lang a mak. Pa tai foi la sunga ile. Fai lau tusi o le fon. Wa tasi le vai no au le fon mai tono pan. Yo le la mai tawina o le te malama le fatulaga ina o le Faatautoga o le palemene. E o menga sa ko fa ka ko po le ale melenga e singalo. Okay. Ai uma e kaunga se ka fa ngolo mele. Ia. Ya le la fa mo kutala le va ma ki va e uma le la sa wi fa ko ko par mi wa mo le fon. Fa ko ko na par mi le la fa. Fa lo me fa ko ko mi skama. Ele fai ani. E fai. E fai uma i. Nera uma i mea e ko jis me. Okay. Yo. Ia, sei tuina atu ile. O le alto fi. Fa lo tusi la al palmia. Fa lo tusi al palmia. Okay.
O le ala mai tau. Ma pio kala hule sa ka ku fa ngolongo i mai o la. Sa ngolongo. E wa kuron maro le fa maro lo mo to finga i. Ya, sei tu ina pe ko le ale sa ngolongo mai le tu pula me. Pela tu se par mi ni cha. Nga lo ia fa le malo. Bol Faatautoga le fionga i le palemia. Ia vai le. E sui palemia. O min stal kapineta. Pa piam min stal ngolang. Le soifua e fa babaue. E uane le foanga i lo siri ese. Ua e fa fotu le awatea. Ma e fuatia le sami i lo alofi. Ua e fa olo i le ua ia toa i o nautu. Ma e fa e le tausanga le pale alii. O lo wanga le lei. Pe mātou te fa ofo ea ia te oe i sea. O e na le fa vai. O le afuanga o le malo tutu atasi o Samoa. Le atu wai. Lo mātou oli. Mo mai a ona pai lango pa i o le mota. Pa pena fu unu ta oto ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malo. Manatu lea. Fa a wau le sauninga. Tui natu. O le tusi fa maonia. O le tufinga. O le palemia i le fionga i le ao ma malu o le malo. E tu sai ma le matau putolu sifurulua, pui lua, pui a, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, a wheivi se lau ono sifuru, le tofiai, e le a o le malo e a vea mo palemia, i a taitai fono fo i le kapeneta, se sui o sifono o le palemene, o ia lea ua iai le whatua tuaina, o se vaenga e to tele, o sui o sifono o le palemene. La fionga i le awa malo e malo, i le awa e tatawai, e tu i nātuai, i la fionga le tusis whamaonia, bo le tō whieina, o le fionga i ala auli ale mali atoa, o lata i wafosi, e vea mo palemia, mo lau whamaoninga. Matango fiele, famoi moyo ni aso. Wa sila mi o sa mo ni aso. O mai lo sungare bato. O nei tamari I foi po nei mata fale e se chamo. Ia. Lo voi ngol vale le terminis. Ia. Ala foi mai mori maka. Foi mai mori mata ma. Ma le misi alo foi nias. Al talo le oe le Ia le mai tawa tu le wa umau na sainya lo ia le ao le. Le malo Samoa le whamaninga o le Filifilia o le fionga I le li palemia. Ongaile. Tanga whamanuia le atua lau fionga le palemia, lau fionga la auli al mali atoa pola ta vai fosi. O mamana manuia lau no fo inga. Ina ia tusai, ma le matau putolu sifurulua, pui lua, ma le matau putolu sifurufā,
o le whamae, o le Malo 𝚗𝚗𝚙𝚎𝚘 o Samoa, a whiwhi se lau ono se fulu, o te tāpai, ma le whaloalo, lau whionga i le palemia, lau whionga la auli o le mali atua, po la tai wafosi, ina i whio mai, i le luma o le lau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o la na whionga i le au malu o le malo. Le lau anga i maile, whionga i le. Pale mia Filifilia o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 mo le Faatautoga. Matangofi Matangofi. E tūlo lai masinga ata furi. O le whaavae o le Malo 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚘 o Samoa, ma tā upu tolu sifu ma le wha. Tautonga a le palemia. Pau, o la uli e le mali atoa, po la tai wafosi. O na o Filifilia, matalia e vea ma palemia ma sui usufono le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚘. O te tautō i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i na atu ma le ato toa, i le me silia i lau whaamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau whionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le Malo 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚘 o Samoa. Mai o le au le whaia, se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le 𝚘𝚘𝚘𝚝, ma komiti, papea le fono whatonu. Ma sa tu inatu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se palemia, moni ma le whamaoni. Ia whesoso ni mai, le atua i atea. Ia le meta watu lea ua saini le a ao le Palemia. pale mia Filifilia o 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘𝚘 whapea fo i le whailautusi o lo langolangoina le Nau mi te atua, o i fore, whaaraloa. Sua i Palemia i. Ia Samoa atua. ia lea ua tuina atu fo i luma o le au mamalu o le Malo o Samoa mo le saini ano ia. Ia le atua. Mai le lai le tatu. Salolo o tau whai mai le laina ia i le nei tai au. E se le matangofi Matangofi. la ngona lava le malingi foi o loi mata ma le tangi o le loto ma le anganga. Ia i le matautia o le tua e masi o le matangofi o le wha moe moe le yaso. Sau noa lau, sua le whatau. O le ua, tau whai mene, le lainga i whareitau. E se le mamaru o Moni lau. tātilanga o nei aso. Me tā ualanga, mata atu ma wawai atu tāpenanga ma sauni uninga. E o fo i saunoanga. Ia. Saunoanga reo malu al malo. O i saunoanga re whailau tusi o leo lo tū i foele. Ia. Faatautoina ma awo inga mingo le pokala. Matangofi. Le futatu wawai atu ma matatu ma wawai le. Faatautoina ma le seininga o pepoli. Palemia fu. Matangofi. Ia. Ia wa. Sau ngoa fu le. Palemia fu. Ia e langonga ari. Moni lau. Langona longa o tia. Ia. Ia le salo le ua saunoa le ua toi o kei mai laina se i tato atu po le ale saunoanga le whionga le li Palemia le ua
o te whailoa tu fo I lau whionga tu sai mal matau pu tol sfurulua pui lua pui pi el whaavai o Malo tu tuatasi o Samoa o lau Faatautoga mo le tofiaina o ia whionga sui mamalu le paramene mo le tō lauina o lātou suafa e avea ma minista o le kabineta. Ia lala, kure la tofia, tofingo mistama. Ia. Ioi, Mali la fai pule mo, mare, mistale la tule. Tofia avea ma palamia o le tātou Malo mo le nei 5 tausanga. Ma tafa ioi tau ave o le angafa ma le taitaina o le tātou whainga Malo. I lalo o le vaavainga a le palemia. Ma tanga luenga o le palemia ma le kapeneta, tanga luenga o le vaifafo ma whaktawainga, tanga luenga o leo ma le toe fuataina, o fiso o le loia sili, komisi o le toe fuataina o tula fono a Samoa, o fiso o sulfainga, komisi o whainga luenga le Malo. O le sui fono le avea ma minista lango mo le ofisa o le palemia le fionga ia vui I inga sione I inga. Lona lua. O le fionga ia toe lupe Pau ia o tele o ni semo. O le sui palemia. E amata atu I le solo na whama maluina se iau lia mati o le lua ape lua sifuru ma le valu. Ta whaioi o le angafa maia tanga luenga te tele le Malo bau au nanga te tele. Minista lango le fionga ia tautuave, la whaitele, paloanga taititiona. Tolu, a fionga muripola ana rosa ale morio. O le isi lea sui palemia. E amata lo na whaamaluina ma ia aperila luape lu suvalu se ia whaiwina no fo inga lua fe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga o tanga luenga o tupe al tātou Malo. Tanga luenga o whaalapa o pitonga tu maoti ale Malo. Minista langolango. To whaia asiata te vu I tafu sa le vau. Numele wha. E fionga ia I ono aleki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista langolango le atinganga ma te whai la wina I inga. 5. To whai e pesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Matanga luenga o whaamsinonga. Minista langolango Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Anga seata tanuvasa Valerio tanuvasa Peto. Tanga luenga o sota inga ma teknolosi. Minista langolango le lua sangato karene. Lona fitu. To whaia masina lupe le atua vao ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista langolango to whaia lavea Solomona Paulo. Valu, seve, anapu te I fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista langolango,
Taufua Edmund Taufua. Iva, hui maono mai ava tito a Safo. Tanga luengo Faatautoga ma 𝚘𝚙𝚢𝚅𝚍. Minista lango Aiolupo Tea Misa Tony Aiolupo. Sefulu Foaisala Lilo Tu Ioane. Tanga luengo Fanua Mala Oa Natula. Minista lango Tea to Alapeato. Sefulu Tas Se wamuli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa Malo longa. Minista lango fiu faulatane Bonifacio Bassa. Se fololua. Tanga luengo tinam to maitai. Nu mang fsotai. Nu melefa mamawina. Moe fa wo Julius a kui tafuna. Minista lango Tilafono David Hunter. Te Fulutolu Pata Ryan Schuster. Talangwenga Pisinisi Alamanuia Maleipa. Minista lango Amituanai Malolo Tautofi Roma. Va'ao lo fipo. Patanga luenga soifua Maloloina. Minista lango Ale Bena Ale. Bale minista muli Olam tang luengo tupe maua ma ofiso sutusi. Paunga te o matavui. Tala lelei paunga. Ano paunga? Lau fionga ila mamalu o le Malo. Ma le whaafafonga anga Samoa. O le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua. E fili mai tai. Mo le nei no koinga. Toi fua mai unia. Matamo fieri e suo Faataunule. Ia. Fieringa le oi. Ia. O le mem tau tia le mai tau atu I le tau whinga le li pārumia. Ma nei a te le tu lai mai e le ngata o sui fōu I tonu o le paleme. Ao nisi fo o sui e whaisi la iti o la tau sui fōu. A le o tu lai mai tofi minsta. Me tofi minsta. Peila le Tani momua. Ia, moni la ba. Matango fie. Kere rope e sao pe po ise se fai pure o se tofi. O vai o si tamama tuole fa tais tamama tuole o lo pai lo ko amiskar o sta mare kalo. O ngalo ya. Armanga yo fo yo mele e kau ya mai. Pape ai sko ingo venga o mo singa se sko. Fa tai le mane yo fo le o kelo o fo yo o mtanga Mama kanga ruenga piko sili ang kau. Le marco e parmi. Ma ngai kere la fa. Ma lira. Yo. Yo kanga ruenga ya sa fa pe abis. Ale matawot. Ole mala ver parmi. Ya que había mar filingo la so eu pas. Me maros. Filifilia me letu. Ia. Ole o tupe pape foi Faatautoga ale Malo. Ole fionga ai ono ele ke Roma. Ole minista wa onga manganu. Ele fionga fesolai a pulu tu si upu tuinga mala. Ole minista fa amsinonga matulanga tau fa amsinonga. O tapa mal fa lolo. E fionga I minista. E la ua sau I Faatautoga pai pule o ia mistaya Ia, ia. o le ri maua tu po
nanga pe wa pasia le sui fon fetalai Peter was the Paul level. Pe al kapneta le mai tau atu leo le a Faatautoga. Yeah. O fai pule ia wa mista ia. Le wa o mai ke ko rima e pe. Yeah. Yeah. To rima. Manele fa mai moi lo sukul fato. Yeah. Ka umi foi lui al mani langa tau fa uma pele le asota ya al mani yo le matemata tu mo isiri le amana ie tanga tau ya le walu Faatautoga la fa linga mal fautuanga i le au malo mo le pule le matau ko le malo tu sto tasio Samoa ma le au le fa lia i se ala tautino o fala tua o ia mataupu e peo no le afilafilafo o ia kapeleta ma komiti fa pele fono fatonu ma satu ina mai tau singa whaelilo peitai mea uma la rea ia ma ministra moni ma fama oni ia soso ni mai le tua ia tia Mole sainia tu tautonga. Ole le lo sukul fato. Ma nei ole ele le mele sau ile tautinonga le. E se le mana ia pe sa varie. ya Mana ia upu ia e tautalai ma ngana ia fai pule. Pe sa varie le fatau nu ula le wa mana ia tautinonga ko fa no ia. Moni la O tautinonga mana ia le ke fa no ku ia ole sa varie le se me fa ala tu. ya Asa vavali ai la kapeleta male malo i tautinonga le o ka se mali ai longa ko yesu me vesi mo ko moni la ko te se ai tanga pe fai sa vavali moni la wai na o wai lupe o sa no wai le na o minsta fai pule o palmeni fai pule o kapeleta amata mai la vai palmia moni la e o fo le tai o le tuangai la to uma e sa a Filifilia mai ele nei finga Malo. Langa kau kingo ngare kasi wa le va pe ser kau kingo ngare ko ngai ser kau kingo ngare. ya Al kapeneta le tu lai mai. O te tino ngai tasi le tau tino ile vai ngare. Tol mela kau ngai. E kau sa vali tau tino ngare. moni la O le a sa vali tau tino ngare ele ko e wiang ia la fa ala ku. Ai o le a fai fa mauni mai le tu ma moni la ma ma ia le kau kingo pe asa valia ma fatino va kula kala fatonu a fai ai sa vali kau kingo ngale ai longa ko esa siseme ma la ai longa ko esa siseme ani ya salo le wanga i mele si to lima pe to fa ma ne fo le mele o ia la vanga ia sunga ia makeshi e foi lona ia tulai mai ia fa pe foi le sunga ia tito ia ma le te ia mani foi te mo mole ko kula me te ia le sawa samista moni la mani foi le mele mo tu le sunga ia fi fitau foi le mele mo mista la mo sunga ia fi le meu talon moni la ya le wa fa Faatautoga I le mea o pito siri la whamasinonga. I taimi uma e whapea o na manao mi ai. O lau wharinga ma le whautuanga i le ao le Malo. Mo le puhea le leo mata upo le Malo tuto tasio Samoa. Ma o le ao le wharia i se ala tautino. O le whaala atua. O ia mata upo. E peo le a laflafai ai kapeleta. Ma komiti whapea le fono whatonu. Masatu ina mai na tau singa pari lorilo. Peitai mea uma. O lea vea uma se minsta moni ma le whamaoni. Ia soso ni mai le atua i atea. Sainia tu tautonga.
matangofie le manino le leo tautonga. Matangofie le manino le leo tau laulawina. Ia moni e lau sunga le whawhiarenga. Ia mana ia le ngata min star fai pule umor mota. E whaatino ala tau tautino. Leon tautino ai. Pa pio le mea le e kere ngā sasi e. Ma wha le tongo le parimene o me fo i wha ala tua. E o ngā fo i leo le Malo. O le mea i o wha sako. Ango tātou le tātou te nofo mwa ai. Tātou ke ngofo mai tau. E ia me sasi. Nā lila. Ia o le whautuanga ia ma ka kuku alano le wat. Ia. Talo sia ia i le rofo le tua ia whapenga o sawa vali mai le kapeneta atoa ma le o whai i le lofo inga lai runga aku o lai runga ai le ao le Malo ma whamasingo ma lato uma e o lo whapena o le mautofi le Malo e kausa vali e tautinonga le tas Moni lau. ia ui ko yengi ala kue koe ui eise mea Palanga le mele lea a ui lo le mei kua o me parpala Ada foi le kupole vesi ma kupole masei ai a fai me uma ia malama fai pule malama Malo malama kapeneta o ka se maria so ia lau mata mo vesi fina Faatautoga ia songa ia wow tasi le sui ia lai titi o le palpeni o va o le pero mo si le titi o le Olo tau au i le whionga le tua i le 5 tau matau. Ona sao noa le i lau tau tonga. Tau tau. Wa so pauri le tuma kasi toma. Mo Filifilia tadia per musta su sfono capinetta. O tau le tua e ona Malo si malava fa pea. O la tuina tuma to me o pitu sili la fa nonga. I taimi uma fa pea o mana ai. O la whalinga ma le whautanga ne ao Malo. Mo le pulere le o tau po le Malo 𝚘𝚏𝚘𝚎 Samoa. Ma o le au le whalia i seara tautino. O le wha Atua. O ia ma taupu. E pei ona le a whilafula fua i ai le kapineta. Ma komiti whapea le whono whatonu. Ma sa tuina mai i lau tausinga whalililo. Pei tai me uma. La vea uma se mista moni man fa mauni. Ia se sosa mai le tua i ata. Fa man mole sai ni o tau tonga. ia tele le matangofia o le whaapolo kalameina o le whaamoemoe le asu. Mai tauina le whaatumula ia o le whaamoemoe o le malu o si o tatu. Kaukia. A me mani o tasi o tau tinonga re e alu ni. E re e tau tinonga. Me vranga re ringo whera ukala a whai sawa vari umai tau tinonga re kasi. Lana me ra whare tonu. Moni lau. Lana me ra sasi. A ma whau la tangata e whakāua lang tau tinonga re whai. O kasi mani. A e se ringo kia o le whakumuria so. A le mā tango fio ta penanga msau yungi le leifo tangata i Ma lela. e le i whapenga me le iro i mo le meo mo le whakape Moni lau. ma vai aku tangata i la e o la e o le e vai wha mo pe o la whaile lotu fo i le ma e le istangata ka wama mai ante unga manga ta penanga msau yungi lo ke mai ka waku lunga piko lunga la le lunga e kele alang mu mai lunga Moni lau. Vanga le kumai lunga o mo la va o lalo i piko la o to ninga i pa le fa ka ko ya va o ma o ya pau te matavoi tala lei paunga ona la Filifilia matalia e vea minsta sui sono capinetta o te tauto e Atua e ona la Malo si malava e Faatautoga o la utina atu ma le atoa le mea e 𝚘𝚘𝚎 la whamasinonga i taimi uma e whapea o na momia ai o la whaalinga ma le whautuanga i le ao le Malo mo le pulea lei o mataupu le Malo 𝚘𝚏𝚙𝚎 Samoa ma le au le whaalia i se ala tautino
po o o le se whaala tua o ia mataupu e pei o le la ke la wa iai le kapeneta ma komiti whapea le fono whatonu ma sātu ina mai lau tausinga whalilolilo peitai me uma o le avea ia u ma minista moni ma whamaoni ia soso ani mai le atua ia tea Ia mai tawatu o lea ua vaenga muli leo minsta e whatautoga fo'i ma minsta langlang Ya, fue mo mistaron lang. mana ia tele le stama ita penanga le le fea ngai ma le official fono Ele foi um filho. Mo le whaetunuina o Faatautoga e avea ai ma minista langolango. Ia vai. Ia. Ela wa ia staron lang. ia salola lea ua tatou o atu i le Faatautoga minsta langlango Maloanga taititi ona o le minista langolango o le mtanga luenga o ngā luenga whala o inga matina i te tele le malo o le fionga asiata te vo i tafu sa le vao o le minista langolango o le mtanga luenga o tupe e le fionga le atinganga mtawhai la wina i inga o le minista langolango o a onga manganu a fio mai e tō fio Maria le tūlanga le whalongongo atu i le minsta langlango i le sunga ia siata Ia. Tafu. i sunga ia tafu o le sui ia ana rosa i le minsta tupe ia le ala wanga i mai lungo lau mo latu Faatautoga Lo tō au tamatau i le fionga le tua o na saunoa le i lau Faatautoga tau Tua e ona le malosi umalava o le au tautua le lei ma le whamaoni le malo 𝚘𝚏𝚙𝚎𝚘 o Samoa e tusa ai ma le tula fono i le umia o le tofi o le whailau tusi whapare mene ia fsoso ani mai le atua ia tea Aftai saulia Faatautoga Siku Salo le utoi mamau fo i se polo kalame le aso. Ia. Salo o moro Faatautoga o minsta langlango po la sisi polo kalame le fono. Ia. E malole po kalamelo Faatautoga. Ia ma fai lole. I sanonga ale Ia le au malo e po le sanonga parmia ma fa o mai rom fai malo long. Lango so te inga e fionga la vea Solomon Paulo o le minista lango o tiute le fionga taufua Edmund taufua o le minista lango o le siu manga a fio mai e tō fionga Io mista fou mai. O fai pule fou mai. Sunga nei ala vea Nei o sua le te fua le luma o la vea le la vea le tua ia Me sue a Paulo le. sunga le lua Ma le ganga ni le. tele i maua atu le tanga luenga le sui langlango i le
Wow, salah kalau tuan betul pun. Betul dia tuan yang lalu semalam. Udah tuan lagi Malo 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚑𝚝 Samoa. Itu saya tu lah pun. Ile dia tu 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 dia so mai tua ya. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚘 Ore tasira tangata ma leia ma ia ngalo leilua ia tolo e makau kia wori fi nau tanga langal ko ingale lenga me nga fa ka vale misko ingo olo ia e fa tai fo ile to fai a olo le tu lava no ele fam sinonga le tu malo ia fai ia ya wa vela no ya le lua sa tau avele la tu malo ma ya ke lo ite so tau ni o fa to ni le tu malo e ui se moni la se me a fa penga umala tu malo e fa to no la tu fai pula uni ko vinka e lo fa malo wala inga ngari moni la vai lo fa malo o ali me mo ma fo fa ki ai fa Ona ia tele. Le fa pe mai ana o leilua. O le instala lango Faatautoga. Oi, ya. Ua langa tanga lua langa o Malo no no ia le asia ma la tanga. Ia le tio. Era o mana ia na le yo. Se nga ma ia nga to inga le fa sabalingo le rock show. Ara foi a to piatto. Si fu chamari i to interiore. Le tulu. Moni la. E mari fualo kaloto na kamaka kui. Ingai ma ngai tama au singole na tu Toto O te whiu whaatane kone whasio wasa. O te tautore le tua e ona le maro 𝚘𝚙𝚢𝚅. O le au tautore lei ma le whamaoni le maro 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 Samoa. E tu sai ma tu la fono. Le umia o le toki o le whailau tusi whaparamene. Ia le soso ni mai le tua ia te a. Ma na ia tele le. Ma se lava la sui fo la sunga fe ngai tito. ia O le hava no le leifo ile ia ila toi absurd va ai vai tilo mai tau le fa foi no o tau finga ni. Wai ele mai loa le sipa inga. Ia ko le alfina ngalo le tua e tula i mai foi fai minsta o tanga luengo le Malo. Ale wo ia ile va ma le to mai e fa tino ai le to finga e ia lo tanto lunga la sunga fatore e lo fo inga e umi tula au tau ngal me le sa ngoa e kaunga makua mata va ai mai kameri anga i fu tengi fai na ia a la maram lama mai gori ia la o si o le fa o mai con el para mí moni la ani mata o fio Faatautoga we ia karo faz ko o ali e o makua wa le angare asko i o ma ka o ko inga le ka ko ia ka ko ia angare mata o tusko i o alfa tai fu le tuole o nga venga fo mai vave ma ia vave inga uma mali mana o tatalo mana talo sa ka ko ko voisi ko inga talo ma mantua ia laua fe Faatautoga Toto Oa me tuanai, ma lolo tautou ki Roma. Le tua e ona le malo 𝚘𝚘𝚢𝚢. Le a o tua le lei man Whamaoni le malo 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 Samoa. E tu sai ma tu la fono. Mia o toki o whailau suisi papani. Ia fisoso mai e tua ia ia. o lua tautonga
Fai le whamalolonga le tua i le... O ia ale. Ia. Ia mese foi o kapineta atua ma sunga parmi. Moni la. Mo la vai tatu vai atu le malosi mai le sunga parmi. Ia. Ia e rovo o leva kawasa mani fa moe ma. Moni mai o tino lai langona a. Moni la. Ia era mwhainga langona ni ke mi langona lai. E whakingo le alofa ia Samoa ni Moni la. Ke no ke mi lo e kwa manga ngile le mamafara venga le te wafe ma. Moni la. Afta ia ile tua. I fa moe. Salola le a 𝚘𝚙𝚢𝚘𝚡 e whapa ia minsta lango li kapeneta. Ia le titiru fi au le sunga whengai. Lo mātou ka mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo i le lau langi. Ai le o mātou loto. E whamani atu le li pa le mia, le malo Samoa, le a fionga ia laulu le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamaitai minista, o minista lango, o sui manu o le fono faitula fono Samoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tuto tas. Ia whapula atu, fonga alofo le atua i lunga ia tu utou, banglele ia tu utou, matausi atu ia tu utou. Lingi atu ele li lunga ia tu utou lon manuia, ma watu ia tu utou lon na file mu. Ma ia utou tu mau ia tautonga, o le loto atu nu i le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le atua ia tu utou, a o le manuia ma le file mu. O lawa fio le atua le tama, le lofa silsilese isu ke riso le li ma le whaola. I le maftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whavavau lava. Amen. Fia o le whaatulanganga o le o le whaamoemoe o le ni aso e le ngata i le polokalameina e le Malo official fono o le tapenanga ia salola lea ua ia lea o le atu ina atu le saunoanga le lipa ia O le tupumo ni Yesu na ao le pu le tonu le pu le
Ia tano I lau pule ina pulea hai ole malo ngai e fa manu atu ia Iova o mea uma foi o tonu ia te au ia fa manu I lona suafa paia lo ngai e fa manu atu ia Iova ma ia aua foi nei ngalo se me tasi ona me alofa o leo wa maea o na sau le fuesina na ua whaalo fue apa o whelelei foi manusina ma ua sa manu vale ai se a o lea wa mai le malelenga mai le langi sau no iai le taitai o le sau ninga ngongo sina foi e le soina tala na pasina ele Faatautoga le malelenga o lewa momoli mai ai le saunoanga ale fionga I le au malu o le malo manatu lea o le malelenga momoli lea ia Samoa ua poto wa atoa iuto le upenga wa lewa atoa Samoa Isa mawhainga mapaia tu mau e o le whabawau. Mātou le whaaluaina le malelenga I le tala. E tau ia so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu ai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai ia le tamaloa na liu whatu le ala taua. A wau paia popo mau pale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa o lo tino I le toa ua hola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ailo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma palamene Filifilia o sui sfono taito tasi. Moli Atua ilo mātou wa nganga whawhtaitele. I lau o fionga I le au mamalu o le malo malau masiofu. Moli le nganga whawhtai ilo tau sase tolu o wasu I le fono o sui tofia. Lau susunga I le mali atoa. Lau o fionga I le tui Atua tu puata msese. Malau fionga le papa la ulu mapsone. Momoli le nganga whaftai le so a wa lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa I ona tulanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la le mea ngase ai le na tamisanga. O le pa ia watu mua mapule I tuau ma la taua ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malutau e foi le fio la fionga le famasino sili. E nane la fionga le pedestene ali matamaitai o le famasino ngasili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wa le tausingo le nofo whealofani. Le whaatemo kalasimoni tausia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tausia va felo la ai le fe va ya o le taia ma le aso o le wa so ula wa le fio mai o tato uso mai le motu sai
Ua atoa ai Samoa, aua le tātou Filifilia i le so. Te whio mai o lau whionga le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡. Lau whionga Pulali, Nikolao, Pula, Malfartua. Ia lau whionga le Presidente del Senate. Lau whionga tuaolo manaya Fruen, Malfartua. Lau whionga le Fafonga Fetalai, lau whionga Savali, Talabawale, Malfartua, tainane lau tau au malanga. Pai ala balea wasua me le vai whanua. O fō mai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, whale na fulu le motu, to le whale ula. Ma le la au nā motasi. Sa moa le na awa uma na whatatia o tātou mātua le tātou whabai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Moli atu le nganga Faatautoga lo to wapi fio mai matala mai ao e fa malu le tau mo fainga po le fa wino le parlemene se fulu ma le valu a Samoa i sifo moli le nganga Faatautoga i lau tapu inga Samoa i le nei tu lao le aso i tu malo umai lima sifulu ma le tasi o le tātou watero mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tu na tawilo ai Malo ai sea o lewa fai fo na lo i na tu mafa fili malai wa tu lima tu la wa fai fo le senga ula wa ele fai voli wa tau penga launga o I manga lo ai lava na sale murianga e tofu ola le vai o le fali tu masanga Ua tau lau o le wha moe o lau Filifilia Samoa. O lau tau wha, ma lau Faatautanga, o lau moe wha alu, o lau mautau whimau Samoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atino, sa whengai ma le whainga Filifilia Samoa. O lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le aila I vai tafu. E lele la toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le atunu o le whainga Filifilia le nei. Moli ai le nganga Faatautoga, so se Samoa na malanga mai atunu mamao, e tau tua le atunu. So se Samoa o lo tau walala I atunu mamao, ma wha wau mai lo tau tua mata palapala mo Samoa. O le tatalo, alo whangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupea ti na e le tunu. Paleoina le nganga whaafitai, e le whangaloa fia I si o na vao le tautua o tātou mātua. Utia ua sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā lea na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo Malo 𝚗𝚗𝚎 Samoa. Tātou te manatua ma le loto maua lalo. Le lātou whainga taulanga. Ma le lātou sa ili Malo.
Tātou au li ai le ono, sifuru maritolu tau sanga o le tātou tūtotasi. E le mawhai na ngalo, sa lato turi vai le tua, matatalo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou vaia i a taata o tau le leia. Pei tai o le tai au sili, o le tai au na malele ai le tau sala o papa i a mali e toa. Mali e toa, wa uma au mai o Malo. Ai sau e whaatalitari i langi i sea o lo Malo. Samoa o le tai au ula le nā, i a aua ne i ngalo yola. Le tai au nai matangiu whenga i maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi, le tai au nai malae ola mana whanga. Male mau tai au fia o lo puna nā whanau pe le teimri nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua i le nganga whaatai tele, tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. Ma sunga i whaawenga inga, taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane i awe sea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola maso walu, na sopo ai le tai le ma sopo il puleo il pulbo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaatai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le Malo, le fionga ia mali e toa tanu maa fili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, i le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whaangalo a fia e whaaloalo mawalunga sa whenga iai e sa taita i al Malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua o le lua i pale mia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lo Filifilia, pale mia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu i Atua tupua tamasese efi, le pale mia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone, le pale mia lo na fao le tatou Malo. Le fionga le totoli to filau eti al sana, le pale mia lona lima o le tātou Malo. Lau sunga tu la epa sai lele malia le ngoi, le pale mia lona ono o le tātou Malo. Malau a fionga, le sauna whapito fia mena o mi matawha, o le pale mia o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai li whiau wha le nganga. O le numela valu i lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou atunu. O te tatalo atu i le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo whatasi, pui whatasi.
matausi whaatasi e Samoa. O ani a tātou whee se inga I upu matala o le lumanai. Amen. O te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa ia ele tua ele to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whaatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia neem Naomi mataaf. Ele la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Pawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tau sanga. Pawhetai urua whaibalo filima, e le tau iso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na taua, la e sila po fonga o le atua. O lau tatalo, pawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whealofani, o file mur tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mo le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wanga I masawa vale e lima whaatasi. O lau malau tu whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo inga le nei. E le mawhai e le Malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia. Tu tū whātasi le atunu. Samo nei mātunu mamau. Male Malo. O na le pine lo leo na manuia Samoa. O le Malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se Malo na o le Malo. O le Malo e fau whaatasi e iei le tiutia lau whaingaluenga tutofi e le tua. E iei le tiutia le atunu tama mainga. Le foi tātou te whaatasi ma le whawhawhenga iei o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au au nanga o tātou o Filifilia le so. O na le pine le na tau I manur wha moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaibalo filima e whaua waila lua o nanga whafofale. O la tātou whesai, so te pēr Ficilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whafonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te heu maspa. Tai nane sui fai pole uma sa tātou mafuta I na nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. Auto fai valo lima lau sunga al pari tele. Si la fia le tua lau ngā luenga sa fatino. A wale tātou pari meni. E tātou parlemene surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau o lofangia, ta tātou paia inga le nei. Wa ta pena le ainga le Faatautoga I le atua Samoa wa tasi tu atu o mātou lima tu mai o tau ao
tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia i le atunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo i tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia a wale manuia o si o tātou atunu. Lo i tū malo pe le ngangai whamaunga numero tolu. Pa ia lava lea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whale tolu. Pa ia ia te oe sa i tupua, sa le li whano, sa le tolo. Tainane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whare tu ua wha o, le whare lima o sana SS. Ai meise lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga tai tai o le sauninga le nei tai au. Tainane e tamasa uma o le tātou i tu malo, ni ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua i tō whinga o tātou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tūm wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asaina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai i le atua o tusi a ao Samoa mo le tātou i tū malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tū malo. Lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le mali atoa. No tau whae ia te au. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motuitua. Anga i lumma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhaingata. Tauni la ia tātou te sapi tūlanga o le whamalu malu le atunu. Ai sea a wae le ai se tautua e alu alu fua. E le ai fo se tautua e alu alu noa. A o lau tō pule lea lu tātou i tū malo. Pawhetai u te whaina le tō whama le Faatautanga ia Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le atunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau tau te tau a veina tiute. Whatangata whainga luenga le malo. Pa malo ngā lue, pa malo le unsai, pa malo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatuatua i le tua Samoa o tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i mau, ma tātou sao, i whangalele. Pea whai tātou te tutua whātasi ma whaau au po i le ngaluenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i te tono re rima tau sama. A maea foi, ona toe Filifilia foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na whaau au. O lo tāpua i le tunu. O li le nganga whaafitai.
Malo uma mai whafo diplomatic course, o lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo whamanuia le atua mo uto uma, ma pāpā velo peso tanga, whai malo, e manuia ai Samoa nei mātai au. O te whawhetai i o wainga, si o te mā, si o tina, e whionga ia honourable, polata i Fosi Schmidt. Alo tina ia puliti watoa fui mono ipune wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono al whawhaile leina o lo tangata Faatauga. O leo mafuai ono o tu lai le so, e ala i tō whinga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, misio ainga na saina nga sul tai ao le talafasol pito. Tonu au pufai o Malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia Filifilia, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisio le ainga na mafuai o na tai le ala. Matala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upwhai o Malo. Mangona le nganga whawhetai le tua. Ona o la o tau ngā luenga safa wau whaupo. Whai u mai se tala. Sio to lua whapelpele. Maam. Wa ela i loa, ma se tā whanau, talu re tātou whinga man Malo. Pa Malo le on sai. Pa Malo le tatalo. Pa Malo le whamalosi. Pa Malo le tautua whamaoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whātua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā savalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaau au me uma na whasino i a te otou. O wao le ala fua lava lea tātou te sava vali ai e whaau au le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtoro. Fitu masina o te leiva ai taru no mai langi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whai nei. Ia, ma le whainga pālota o le whatua o mati. O le whatua o mai whanua e whailo ai mai le ta mao le ainga. Au a fitu masina e leiva ai se ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua wa tātou whailo ai. Pāmuli male ai se tala. Le tātou ainga o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima so tasi i tu Malo. La le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tonu. Ia nau i le lofa. Ma tātou sāwa vali i lumbo le tua ma le loto ma walau. Tautua nā ma o tau. A tau o minista lango, o minista ma minista lango le atunu. Ta tala le whaita toa, loso whaitu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tautua nā le atunu. Le o tau sirisila e le whaingo whie, aisea, e le na o tātou na whinau. O le o tātou oio o ongo le loloto. O whelafo lafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le tali a Samoa le ua mai. E whatua tua ina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayo tai. Whamanuia,
tātou ainga. Te pai o Samoa malanga mai whafo o le mātou whaafitai whai ule nā. Alo whangia le atua se taimi tātou mau ese ese ia wholau ilangi mā ta tātou mawhitanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen, standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable 𝚗𝚜𝚎𝚢𝚅 Filifilia, Honourable 𝚘𝚒𝚙𝚢𝚡 Filifilia, Honourable Atua 𝚘𝚒𝚙𝚢𝚡, Honourable 𝚘𝚗𝚙𝚢𝚑𝚝, Honourable 𝚘𝚗𝚙𝚢𝚑𝚝, Honourable 𝚟𝚒𝚍𝚍𝚎𝚘, and Honourable 𝚗𝚜𝚎𝚢𝚅. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your help democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoans. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the first manifesto, the government has planned to make adjustments to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our safe values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutule Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remembered
that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambongon 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚘𝚘, church minister in various denominations, the chief and auditors, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather 𝚗𝚘𝗙𝗚𝗓𝚘𝗚, great uncle 𝚚𝚑𝚘𝚙𝚢𝚑, uncle 𝚚𝚘𝚜𝚑𝚘𝚘, and to my parents, Honorable 𝚘𝚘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 𝚘
vau. Not forgetting my parents to the 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 and 𝚟𝚒𝚘𝚎𝚘, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as a Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua Malo tanoa sao noi la ufionga il taitai o Malo fonga fo ia pa ia o sao ninga ia ai mai se tupu mai o le tunu o tatou mafuta e pe foi pa ia le ofenga luenga tofi le tuo i taitai uma e fonga mai e Samoa ta po i mai o tatou fanua e pe foi e tunu e mamau o atu matolo tu palpala a wale saunoanga le fionga e le li palmia o te 𝚘𝚙𝚢𝚛 tuai wa fai winai alo ia le nei sauninga alo ia Malo e peo na o tatou moli mawina Faatautoga atu no ue to e mai sipatitele wa mai ale nei sauninga
Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manui. O te tapa mal fa lo lo pai o sauninga ina yo tatu tutulai. O fio atu lana fio ngai lea malo malo msiofo. Malo le ono sa ila sunga ile fa fe ngai nga tito le ua mai talo atu le ua lama fai uma ua anga ya fo ile fa moi le yaso ile tausingo le uli ia le fo ua fa mai amai ile savali alo ia le malo ia mai se fo ia sui umo le parlamento le malo Samoa matango fiele fa moi le yaso Dele mane tele mele ukaku kamakaku imre turanga pioli mane isau no mane ele sau nga fatamari sunga palmia fo palmia Filifilia Samoa ni tao ya ele foi lá muito tu le wa fa solo le al Malo e melo faleto eu se sigo por Filifilia Samoa ele me dá uma tudo aí é uma tecnologia que ele nem tem mas ele só não vai tomar ele para me ali a suma é malinha lo e matama tangi le loto vai tudo matando fio nem isso le file mu le Atua Monila file mu le Atua le mo Samoa sawa ola ye file mu le Atua ya Samoa Monila la fa o ya au le Atua mo Samoa ni ta Monila eu flufi le Atua la ngol le Atua Monila Samoa le nu le Atua le nu file le Atua ia whaftai le tua le tau le ua mai ale ia Monila ia fui la ua me tau atu le ua wa lam whai o ta te ia pio le nganga whaftai ia le tua le mwhai na whai titia whaftai fu ia Samoa tapo inga ilona file mu Monila la ima se me ngā se ia e whaftai i le tua le tau ia no tulanga o me piona iei, mane ia le merena mau atu ni tai au le saunoanga le tai o Malo Monila e winga le tai o le tua mai ia mlefu isa pale mia le mwai atu Monila le fonga ia fiumi Monila vai atu ia atu wasa vai atu ana nafi au tai au lele yo mai Monila au ni kamu whau i kai au Maliela ua winga la kamu karia mania lea tala po le foi whanonga o mai Maliela o mai ia o koe mawhau me ua tuanai o koe kilo pola langa moku kua Maliela ia ai o mailo e whau malo ma ia maua Samoa file muma ia maua Samoa le sarfani o ngai mea kawa ngarenga ka puengam ia po langona foi le ngata malingi o loimat ia o le tangi o le loto
Ako kako sa mo mele ese me kako yo malolo. Malielo. Kako pure mele ese le saotal e mamulu me umo fa mo bol. Monilo. E mamulu me umo fo yo le lofa. E fa vai me umo le lofa. Por ar kako vika por ar le lo kako kinga. Ai ele lofa le tu kako. Engalo umangami. Pastai furan ni tai au mai ko ba ye e pe o si kan si o si pe sa e kapsi le ro foleri ya ko mera sue e fa mai ama ta po kalambe ama mo fotava no Malo Faatautoga moni ma fa ma ni le saunanga no sungol fa fe na tito ni tai au ua longo itino matangi le mai moa tāpua i se tātou atu no pele o Samoa i le whaamoe o le ni aso pei o na tā ua i le taimi whanu o le aso sa tuina atu i le liina i a sao mauli i whaamoe o le aso sa whauwao whaupoina i a tō manu i a wale anga i luma o le saa si o tātou atu no e fia avatu le afionga le atua e tele na au mai el tātou aina i lunga o le tātou polkalami. O se toi whaamanatu fo i lea mo si o tātou atu pele o Samoa. O le afionga tu tase le li ua lausila fia uma e tangata whaatuatua. Lua no whainga e fitu whaipas fulmal wha. A whai e wha mau lalo lo nuu e ua tā ua i lo ingoa. Malatou tatalo, masa ili i a tau. Maliliu ese i o lātou wala leanga. Ona au whaalongo ai lea mai le langi. Ma whaamangalo i a lātou ang sala. Ma whaolaina lo lātou nuu. Ua whetalai mai ai le anganga o le atua. Mana ia nei vaenga ia ua. Ia amen. Au mai le afionga pa ia le atua Samoa. Se foi lau whaafonga mai. A whai e wha mau lalo lo mo. Pei o le upu lea le asa wha mamafa i le. E le ngata il tai o le sauninga. O le au Malo o le Malo. Saunoanga le. Pale mia Filifilia o Samoa. Ia tatou maua le loto maua lano. Amen. Le ala fe mai le fionga le tua o fetalai mai mo tatou. A fai e wha maulalo lo no. E ua tā ua i lo ingoa ma latou tatalo. Lona winga o ngā luenga whai pea. E ona tā ua e le fionga i le pale mia Filifilia o si o tatou atunu. O tātou o mulu vai. O tātou o auna. Tātou o mai e whau whatasi le Malo. Tātou o mai e tu lei whatasi le tātou sā. E ala i le tātou wha mawalalo. E ala i le tātou tatalo. Tolu. Masa ili atu i a te ia. Maliliu ese i o tātou wala leanga. Le alava la e tala noa mai le fionga le tua ma langona whaatasi le aingo le whaatotua awana i muta lau tatalo ia wha wau lau au nanga i le loto maua ma awana i muta le tātou sa ili ma ia tātou li liu ese i o tātou wala leanga whemele i o le fionga le tua a whai tātou te whaia mea ia o na au whaalongo ai lea mai le langi ma wha ma ngalo i a lātou ang sala, ma wha o laina lo lātou nu. Amen. Ai lei tui na atu i lau sunga le whawhenga inga tito i sau noanga, wha ai ua i tāpolo kalame, ma se tatalo wha manuia i seo tātou atunu pele o Samoa. I lau o fionga, i le au Malo o le Malo Samoa. Le pāle mia ma le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑, sui ma malu mo le pale mene o le Malo Samoa. Vele nei lau
e whaamanuia atu ai i o tau whaiva, i o tau tiute, ma o tau walawina, Amen. ua Filifilia ai o tau ele atua. Upo le atunu ia lu pepe pea le lawa manu e ala le musmusunga le ngangpa ia. Amen. Ina ia sao mauli, le taita inga si o tātou atunu. Ina ia manuia Samoa mo atai au. Ma ia aua ne ile iloa pe mamulu atu lo tātou whawai papa. Whaavai le atua Samoa mo le atua. O le whaamanuianga le nā mai le auaunanga le Global Kingdom TV, whaapea lona ofisa, o le pulenga mamalu, i auna le atua o lo mātou olo pito waa mo mātou ngā lulue le nei foitu o le ngā luenga, mātou te whaamanuia atu, mātou te tatalo pea, mātou te sā ili pea, o mātou wha no manui le li, whaatasi mai tāpua inga Samoa, ma le tatalo leo o au sina o si o tātou atunu. Ia manuia o tau whaiva. Ia o se tala lea lausunga tito. Ai tuina atu ma le whaalo alo lea vanoi lau saunoanga i whai o il tātou polokalami. Ia ma se tatalo e wha manuia i si o tātou atunu. Pele o Samoa. Wha manuia te le tua. Ono Yesu. Ameni. Ia, ia le tua. Au tei lau sua le whatonu. O te manatu fo i le to sili se stala. I le sili fo i se si whamanuianga o lewa e saunua. Le fua e malele le tai au sa fo i o whamai mue pio ni ei. O naunu ta ingana i tas. Mai o le langona fo i le ngā. E longo i tino matangi le lei. Nana ia le upu amata o le sunga le whengai. Leo ina i over whare. Mata la fua. Le ati na ina i over le ai. E ana tala noa. O le niktai au ma le saunoanga ma le whamonia. Ia. Samoro o tinu pele le niktai au. Lo langona ngā o langona ni. O tatu saafia finga na. Au tatu langona fuinga le niktai au. Langona le loi mata malingi. Ma le tangi o le loto ma le fatu le niktai au. Pea tatu mata atu le Faatautoga o le Malo Filifilia o Samoa e le Atua. Laise me faaletonu e laise me gase. Al faafetai e le ititi i luma o le Atua. Faafetai le Atua lauli o e palemia Filifilia o Samoa. Lea ua saunoa atu le faatonu o lenei polokalame o le TV channel, Global TV channel. E whai ei ma ua masui o ni au nanga. Nei au na o lo whapenana ala langa pe le aso ma le aso au wale ufolofora le tua au wase wha marusi. La mātou lea ngā ruenga whai. Mātou te ifo, mātou turi le tua, matangi le tua. E no manui le tua. Au ase manuia mo Samoa. E whai pēr la mātou ngā ruenga. Aisha, langa e moni fo ilo mātou alolofa i a Samoa me si o tātou o tinu le tai au. Le ua whaafonga mai le palemia Filifilia o si o tātou o tinu. Ai mai si o lo utau au vaa Filifilia. Le kape neta atua. Sanga ia ai o le tai. Le o tātou whaalonga ma whaafonga i upu ti mai al te ta. Wa mawai atua na nafi, wa mawai atua tu wasa. E sanga ia. Tātou o e whai te Malo o Filifilia le atua. Au ase manuia mo tātou. Ia o te upu nga nei fiafi, nei futura le aso.
ia mole to ile ngang fa tai ia o kelo la o le tal tai mi wa uma foi ma por kala ia ai o manuia manuia Amen. ma talo ile tua ia le tua lo ma tu tu Yesu Keriso lo ma tu li fa ola ni tai la ngona ma mita fa ia e o ma tu lo to ni tai a matu to manatu le rofa fa maoni o lau fio. Le rofa tau muri o oero matu tu e le mawhai na e tu la fo ina i matu ke le tu la fo ina o tangata. E te leo tu la fo ina fo i Samoa o matu watu pele mo umana e Filifilia. Le kāpene ta fau o nei tau mawhai. E maise fo i o le nei lima tau sanga o le asabari e tama. Mātou te whaafitai tele i atu oe, sa e tai, sa e wina o mātou lima i le telo teimi ma le telo tausanga. Au leo wa e whaamanuia mailo mātou atu. Wa mātou te talo, anga le leisio mātou atu ne pelo Samoa. Whaamanuia Samoa. Whaamanuia Samoa na tapua inga i atunu i whafo, ma le rarolangi atoa. E meisio Samoa so mātou atunu. Le nei ta e ao le ie, anga li fo iei maua. Iso au na le ie o fori maira la tu por kalama, ma tu talo iei pelo wanga le lei. Ma iei au whaamanianga lo mātou atua. I le alu lau tala lei tu e fio le nei lalo langi lo mātou tama. I o atu iei langa le lei o oe lo mātou atua. I lo mātou talo lea. To e aso le ie o nei aso, mauna tau alu manga, tu ina hatu i hatu oe lo mātou atua iei lo lei. Whamuia mai o nei por kalama le atua. E ai ulu nei aso tu mau pero walofa iei mātou ono. O Yesu lo mātou li, mo lo mātou whaora. Mo wala au tuai. Amen. Amen. Ja. Ko fa Samoa. Manuia le nei aso, soifua. Ia le Manuia. God bless